Peb tseem tab tom noj peb caug ces kuv tham tau ib tug hluas nraug ces kuv niam hais kuv hais tias txoj kev dhia qaib xwb yuav dhia thaum twg los tau, es kuv niam kom wb mus hlais nqeeb ces wb thiaj li ua ib siab mus hlais nqeeb lawm tsis nrog lawv pov pob. Vim rau qhov hais tias peb no ces peb txom txom nyem, peb tej vaj tsev ces txawm yus tseem niaj hnub hlais nqeeb los vov xwb, nyob li ob peb xyoos twg yus yeej hloov ib zaug nqeeb li. Ces kuv niam wb mus hlais tau plaub tsib hnub ces tseem tshuav ib nyuag qho ntshe luaj nkaus li ib lub tsev los yog ob lub tsev. Ces peb dab laug lawv ho ua nyuj noj ces kuv niam thiaj hais tias kom kuv mus khee, es kuv coj tus me niam hluas nkauj ntxawm nrog kuv mus khee es kuv niam yuav mus nrog dab laug lawv noj nyuj hu plig. Ces kuv niam kuj mus lawm ces kuv coj coj kuj tsis tau tus me niam hluas me nrog kuv mus. Nws tsis kam mus li, nws hais tias nws tsis mus nws yuav saib Hmoob pov pob ces nws tsis kam mus. Kuv niam hais tias twb tsis muaj leej twg pov pob coob lawm, neeg pov pob ua khab ua khuav lawm xwb, es kom kav tsij ua kuv luag mus ib chim wb mam los, hais npaum cas los nws tsis kam nrog kuv mus. Ces kuv thiaj li mus hlais nqeeb ib leeg. Thaum no mas tshav ntuj kub kub cuag li no nyob rau lub sij hawm thaum txog peb caug. Ces kuv mus hlais hlais nqeeb ces kuv tus hluas nraug tuaj, ces nws tuaj txog nws thiaj tuaj nug kuv cov viv ncaus lawv hais tias kuv mus hlais nqeeb lawm. Nws thiaj nug nug lawv, lawv thiaj qhia hais tias txoj kev tuaj mus ces tuaj mus li no. Tab sis yog nws tuaj es kuv tsis hais kwv txhiaj tej zaum nws tsis hnov kuv, nws tsis pom kuv. Tab sis kuv mus hlais nqeeb ces kuv kho kho siab ces kuv pheej hais kwv txhiaj suab ntas ntua. Kuv kev hlais nqeeb kev hais kwv txhiaj ces nws tuaj ces nws tuaj sawv sawv pem no, kuv hais kwv txhiaj tag ces nws tuaj ze zus ze zus kuv ces nws tseem hu kiag kuv lub npe hais tias cas koj yuav kho siab ua luaj li na. Kuv tig loo saib ua ciav yog nws, kuv hais tias koj tuaj los? Nws tias yog kuv tuaj. Kuv tuaj nrog koj pov pob tab sis koj tsis nyob lawm es kuv thiaj lawv koj qab tuaj tim no. Ces nws thiaj li nqa tau ib co poom dej qab zib thiab ib co khaub noom tuaj rau wb noj. Ces thaum ntawd wb zaum zaum ces wb noj noj qhob noom tag thiab haus nws cov dej qab zib tag ces nws hais kuv tias ub, koj sim saib seb koj haus cov pev xij ntawm ko koj tus nplaig liab liab ntxim ntxim qab li qhob noom lawm tiag. Ces kuv tseem hais tias dag ua luaj, nws hais tias tiag ho, koj sim le nplaig kuv saib mas. Ces thaum ntawd yus los kuj ua hluas nkauj hluas nraug ntes tsaws lawm thiab, ces kuj tsis nco qab txaj muag lawm vim rau qhov qhov sib npuas qhov ncauj thiab sib xuas sib zuaj mis mas yus yeej keev xuas keev zuaj mis los dua lawm, tab sis hais txog qhov sib aim ces yus yeej tsis tau aim li. Ces kuv thiaj li hais tias kuv tus nplaig nim liab liab li koj hais ntag. Kuv thiaj li hle kiag kuv tus nplaig tawm ib qho rau nws saib. Ces lub sij hawm tam sim ntawd ces nws cia li muab kuv mos ntiag, muab kuv npuav qhov ncauj, rau qhov hais tias qhov chaw wb zaum ntawd no mas wb zaum rau ntawm ib qhov chaw uas ntsis ntsis nqeeb na. Rau qhov hais tias peb mus hlais ib hnub ces peb yuav los tsev, peb yeej ntsis ib nras no es los tsev thiab. Ces qhov chaw ntawd yog qhov chaw uas ntsis ntsis nqeeb ces wb zaum los kuj tsis muaj dab tsi chob, tsis muaj hauv paus nqeeb chob lawm. Nws cia li muab kuv mos ntiag rau ntawd ces ua yus, nws npuav kiag kuv lub qhov ncauj. Txhua txhua zaus mas nws npuav qhov ncauj thiab nws xuas mis xwb, ho zaum no ces nws cev kiag tes mus xuas kiag kuv lub mis paum lawm lauj. Nws xuas kiag sab saum no, nws maj mam chwv maj mam xuas xwb. Nws sab tes maj mam tshiav kuv ob sab mis dis paum sab saum kuv lub ris tuaj maj mam xuas maj mam tshiav, ho muab kuv yaim qhov ncauj npuav kuv tus nplaig ntxais nplij nploj nplij nploj. Ces nws xuas xuas kuv ob txhais tes mas ib txhais yeej los thawb nws sab tes tas zaj tas zog, tab sis nws yeej peem nrees muab nws sab tes tsij tas zog rau hauv li thiab. Thaum no nws cia li muab nws sab tes tsij kiag rau hauv kuv lub ris rau sab hauv lawm. Ces kuv hais nws tias koj tsum nawb, koj tsis txhob ua li no, ib tsam kuv niam ho mus ua plig tom lawv los ces kuv niam ho lawv kuv qab tuaj ces kuv niam lam tuaj phoom wb. Nws hais tias phoom thiab tsis phoom los kav liam, kuv yeej yuav yuav kom tau koj xwb, koj txhob txhawj. Koj puas paub hais tias nyob ntuj deb kev ntev vim kuv hlub thiab nyiam koj kuv thiaj li tuaj tag npaum li no. Nyob li lub ris lub tsho yuav tsum muab rau yus sim thiab yus hnav tso es yuav haum siab thiab tsis haum thiaj paub. Koj cia li kam kiag xwb, muab koj lub me paum rau kuv aim ib teg. Ntuj, cas koj lub me paum yuav zoo nkauj ua luaj li, muab rau kuv aim ib teg na. Nws hais npaum li cas los kuv yeej tsis kam li, ua cas kuv tig kiag mus saib nws, nws ob lub qhov muag ces hloov ntshav liab tag nrho, ho nws ib ce ces tshee hnyo xwb, nws lub pob yeeb ces txav pem txav nrad nqos qaub ncaug nrov qoom lawm xwb. Nws cia li hais rau kuv tias, Tsuag tsuag na, koj tsis kam kuv plab mog khov tag lawm, seb koj yuav hais li cas. Thaum ntawd nws khwb nphawv kuv sab saud, kuv mloog ces nws tus me qau mas lub rawv lub kuv lub plab mog, lub lub kuv lub plab mog. Thaum ntawd nws cia li muab kuv xoom qhuav ob teg, peb teg tag nrho. Ces ub yog kuv mloog zoo nkaus kuv ib ce ces kub lug ho zoo nkaus kuv fwm cav nto nplaum ntxias thiab. Ces kuv hais nws tias, Koj cia li tsum nawb, kuv lub cev no kuv tsis tau muab rau leej twg dua li, yog koj yuav yuav kuv, koj coj kuv mus kom txog tsev tso, koj yuav ua li cas koj mam li ua. Nws hais tias, Kuv laj tos dhau lawm, kuv tos tsis tau mus txog tsev. Yog koj tsis kam kuv aim koj na, ib pliag kuv plab mog kho tag kuv ciam phev tuag seb koj yuav hais li cas. Thaum ntawd ces yus los kuj cia li hlub hlub nws thiab yus saib nws lub ntsej muag liab ploog, ho lub me pob yeeb ces nqos qaub ncaug nrov qoom nrov qoom, ho lub pob yeeb txav pem txav nrad ib ce tshee hnyo lawm xwb. Ces kuv cia li kav liam rau nws hle ris, kuv mas rau ib txhais niag khau raj thiab. Ces nws muab kuv hle kiag kuv lub ris, ces nws hle hlo nws lub tsho loj los pua kiag kuv lub pob tw, ces nws cia li muab kuv hle kiag ris ces, ub yog, thaum no ces nws saib kiag kuv lub paum ua cas cov kua nplaum twb tawm tag, si kua lawm lawm xwb. Ces nws hais rau kuv hais tias, ces thaum no nws muab kuv kov kov xuas xuas tag nrho, nws cev kiag nws tus ntiv tes mus lij kiag kuv lub me qhov paum. Nws hais rau kuv hais tias, Ntuj, koj yeej tsis tau nrog leej twg pw tiag tiag li los sav. Ces thaum no ces nws cia li muab kuv ob txhais ceg kwv kiag saum nws lub xub pwg. Kuv lub duav ces kuv nim nti ntswj kaus yeem xwb, los nws ob txhais tes yeej tuav rawv kuv ib sab tes, ho ib sab tes ces yeej kov rawv kuv lub paum. Ces nws thiaj li muab kuv npov qhov ncauj kiag ntxais nplij nploj nplij nploj tag nrho. Ces nws ib sab tes cia li mus tuav kiag nws tus me qau kho zoo zoo coj los ntxig kiag rau ntawm kuv lub me qhov paum. Ces nws tib tsij nws tus me qau nkag plaws kuv lub paum ces kuv suab ntsaj lawm tawm plaws no ces nws sib sib zog nthawv ces nws nthawv mos mos nthawv mos mos ces ub yog, zoo kuv nyob tiag tiag li. Ces thaum no kuv suab quaj los tsis xwv suab quaj, ho suab ntsaj tsis xwv kuv suab ntsaj, ho kuv ces cia li ua tib lub niag suab no lawm xwb lauj. Ces nws saib zoj zoo kuv nyob dhau heev lawm ces kuv ntsia kiag nws ua cas nws los ib ce mas siv zog ntsos ho kuv hnov nws ces tab haj ua pa nrov tsawv o o o o no thiab lauj. Ces thaum no wb ob leeg siv zog ntsos, nws aim tsuag tsuag tib pliag ntshis tag nrho. Nws paub hais tias nws tso nws cov phem tag nrho rau kuv lawm. Thaum ntawd nws cia li pw nthi los tsuas kiag kuv, muab kuv khawm ceev ceev rau nws lub xub ntiag. Thaum ntawd ces nws cia li muab kuv hnia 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 nwj nwj nwj. Nws hais kuv tias, Ntuj, zoo nyob tshaj plaws li. Koj paub hais tias txoj kev sib aim no mas zoo nyob tiag tiag li. Thaum ntawd kuv mam li hnov kuv lub me paum mob tsawv, kuv hais nws tias, Koj thaum tau los mob mob kuv lawm. Thaum no ces nws mam li muab thau kiag, nws pom dheev cov niag ntawd tawm plaws los, nws hais tias, Kuv haj yam hlub koj tshaj qhov qub lawm. Thaum ntawd ces kuv quaj rhuj rhi, kuv xav hais tias cas koj lam muab kuv ua li no. Ib tsam ces koj ho xav tias kuv yog ib tug neeg yooj yooj yim. Thaum ntawd koj tsis yuav kuv, ntshe kuv yuav nco nco koj. Ces thaum ntawd kuv pheej quaj pheej quaj ces nws hais kuv tias, Kuv yeej yuav koj xwb, kuv yeej tsis dag koj. Ua cas wb tseem sib sib tham, wb nyuam qhuav sib aim tag nrho ib pliag xwb, nws twb tsis tau qhuav hws, kuv los twb tsis tau qhuav hws thiab. Ces tab sis mas wb ho sawv zaum sib tham luj loos luj loos lawm. Ces kuv niam cia li maub heev nqeeb zig zuag zig zuag tuaj tshwm plaws. Kuv niam hais tias, koj hlais puas tau thaj nqeeb, ua cas koj tsis los tsev? Kuv hais tias, niam, kuv twb hlais tsis tau tag. Kuv niam hais tias, cas ib hnub no ntias es koj ho hlais tsis tau tag? Kuv hais tias, niam, tshuav me ntsis lawm xwb, twb yuav tag kuv twb yuav los tsev, tab sis tus tij laug no ho tuaj es wb thiaj tseem zaum haus dej xwb. Ces kuv niam thiaj li hais tias, yog li ces kuv mus kheev hlais, koj ntsis tsuag tsuag ob lub nqeeb rau wb ev. Ces thaum no kuv tus hluas nraug no los nws yeej paub hais tias kuv niam tuaj lawm thiab ces nws nrog kuv ntsis nqeeb tsuag tsuag tau kiag ob nra nqeeb rau kuv niam wb ev los mus tsev. Ces nws ev kuv nra ho kuv ev cov kawm mov xwb. Ces wb los txog tsev hmo ntawd kuv tus hluas nraug kuj los nrog kuv ua hmo tsuag tsuag no tag nws mam li mus tsev lawm. Ces hnub tom qab ntawd peb lub pob ho xaus lawm thiab na, ces peb los kuj mus nplawm quav nplej rau puag nram teb. Ces peb mus txog nram teb ces kuv niam nkawd ho hais tias tshuav ob peb tug qaib es kom kuv nyob es kuv niam nkawd los tsev los es ob peb tug qaib tuaj mus ntxiv rau cov nram teb es kom kuv nyob no ces tus ob tug me nyuam yaus ua kuv luag nyob. Ces peb thiaj nyob, cas kuv tus hluas nraug no mas nws nyiam nyiam yus ces nws yeej paub tias yuav mus rau txoj kev twg ces nws tuaj txog nws yeej lawv qab li. Ces thaum no nws tuaj txog ces nws lawv qab tuaj txog nram teb ces peb tseem nyob na. Peb cov me nus muag twb tsis tau pw, peb tseem nyob pawg lug. Nws tuaj tshwm plaws kuv mas ntuj, nws ob lub me qhov muag liab ploog, ho nws lub me pob yeeb mas txav pem txav nrad nqos qaub ncaug nrov qoom tuav kiag kuv sab tes hais kuv tias, koj nyob es koj yeej tsis nco kuv li los? Kuv hais tias, kuv nco hos, kuv nco tab sis kuv yog ib tug ntxhais es kuv yuav ua tau li cas? Nws hais rau kuv hais tias, kuv nco koj tshaj plaws li, koj puas paub hais tias lub hnub nrais dhuav tim npoo ntuj, kuv pom koj lub me ntsej muag luag nyas nrog lub hnub poob qho mas kuv nco koj tshaj plaws li. Ces wb txawm sib sib tham ib nyuag pliag ntawd, yus ces yeej yog hauv niag zaub noj dua lawm ces sib pom dheev xwb twb xav noj dua lawm thiab. Ces peb ua hmo tsuag tsuag noj tag ces wb pheej zaum ntawm ntug cub tham. Wb tham tham ib pliag ces ob tug me nyuam yaus tsaug tsaug zog lawm ces nws cia li rub kiag kuv sawv tsees. Ces thaum kuv sawv tsees ces nws cia li muab kuv npuav qhov ncauj tsuag tsuag, muab kuv xuas mis npuav qhov ncauj tsuag tsuag tag nrho zuaj mis tag nrho ces tes lij kiag kuv lub paum. Ces nws cia li muab kuv khoov kiag rau ntawm lub txaj uas peb lub txaj teb ntawd. Ces nws cia li muab kuv lub ris hle hlo rau nram qhov raws, nws kom kuv tshem ko taw ces tshem kiag ko taw muab lub ris tshem kiag kuv hnav daim tiab lawm xwb. Nws cia li muab kuv nrhab ceg tsawv ces kuv cia khoov tib tug niag pob tw ntev ncuv rau nws lub niag duav zaj cees ob lub mis dai vias lauj. Ces thaum ntawd nws cia li rho hlo nws tus me qau ua kiag tom qhov quav tuaj mas ntuj, zoo nyob tag ib sim neej no. Ais tom pob tw tuaj mas zoo nyob tiag tiag. Nws nthawv ceev ceev, nthawv mos mos tib pliag ces nws cov phev yuav luag los ces nws hais kuv tias, tig los tom no muab kuv tig kiag, muab kuv ib sab ceg nqa kiag, ib sab mas tsuj hauv av, ib sab nws muab nqa kiag. Nws nthawv ceev ceev thaj sawv ntsug ntawd ntxim li yuav los. Zoo nyob heev lawm los kuv yeej mloog tsis tau zaj zoo nyob ntawd li. Thaum no ces nws paub zoj hais tias yuav los lawm lauj, peb lub txaj no mas tib lub niag siab tsawv, yus qig taub thiab ces yeej yuav luag txij duav na. Nws cia li muab kuv pw kiag saum txaj ces kuv ob txhais ceg khuam nkaus nws lub caj qwb, ces nws siv zog ntsos tas mav nrad tuaj ces o yog tswm ces nkag mus ti nkaus ti nkaus chaw ces wb sib ua ib teg npaj ntawd tag zoo zoo siab. Ntuj, zoo nyob tiag tiag, sib ua tag los ob leeg mas sib yaim nplij nploj nplij nploj li ces kaj ntug tag kis kuv tus me hluas nraug los mus tsev lawm na. Ces thaum nws los mus txog tsev es tshuav kuv nyob nram teb ces nws los txog pem zos. Ces nws los txog ces xyov yog vim dab tsi li, lawv cia li kom nws mus yuav nws tus phauj tus ntxhais. Ces nws cia li laib mus yuav lawv tus phauj tus ntxhais los ua poj niam lawm. Es txoj me kev hlub kev nco, ces kuv ib leeg cia li nco nws, kuv mas ntsia tsis tau lub niag txaj uas wb pw sib aim ntawd li. Kuv nco nco nws los tau ib lub hlis nkaus, ces kuv ho tham tau ib tug hluas nraug tshiab, ces kuv thiab tus hluas nraug tshiab wb ho sib ua sib ua ib yam li nws thiab kuv lawm ces kuv thiaj li ploj kiag txoj niag kev nco nws lawm nawb mog.